Velkomin á Hugvistaþing. Nú hefst málstofan Rímur, Torfhús og Ættiraljóð, undirstöður íslensks þjóðernis. Ég heiti Guðmundur Haldunarsson og ég fyrstur hér á mælendaskrá og ég kalla fyrirlesturinn minn Nýrrar aldan, aldar nýjan smekk, bókmetahefðir og mótun íslenskrar þjóðar á 19. öld. Í handritasafni Landsbókasafns er kvæðahandrit eftir alþýðufræðimanninn Brynjúlf Jónsson frá Minnanúpi, þar sem meðal annars eru þessi tvö erindi og rímu þar sem man yrkir Hjálmar Hugumstóra, rímanni frá 1860 en handriðið sjálft frá 1899 og aldrei verið gefið út. Það eru tvær vísur hér úr inngangsmannsöng rímunar sem að ég ætla að vekja til á. Það sem að annars vegar hann segir, hví þá flestir mennta menn, mótkas rímum veita, sem þau voru og eru enn almenn skemmtun sveita. Þarna er raunulega Brynjólfur að tala inn í deilur sem áttu sér stað og ég tala betur hér og eftir tilvist rímna og mikilvægi þeirra í íslensku bókmenntum. En seinni vísan sem að ég vitna hér til, nýrar aldar nýjan smekk, nýjar rímur beri og þá menntun áfram gekk eins og þær líka geri. Þar Brynjólfur raunulega að segja það að taka undir þá gagnrýni sem komið þau fram og óska þess að rímur myndu taka breytingum og þróast með þeim nýja smekk sem að hann taldi að væri komin á Íslandi á þessum tíma. Rímur voru eitt vinsalasta bókmyndaform á Íslandi á 19. öld. Það eru fjöldi, það eru þúsundir rímna til í handritum og til útgefnar. Það er áttu sér langa sögu. Þetta kvæðaform kemur fram á síðmiðöldum á 14. öld það taljir og það byggir á mjög fornum norrænum bragarháttum. Viðfangsefninu gerna sótt í evróska rómansur og fornaldasögu Norðurlanda. En þráttur í vinsældir og kannski vegna þessara vinsælda voru rímur lengi á milli tannana og yfirvöldum. Þetta þótti frekar klétt kveðskapur og jafnvel síðspillandi. Þessi gaggríni kemur snemma fram og hér til dæmis tilvitnun, mjög þekkt tilvitnun í sálmabók Guðbrands Þorlákssonar frá árinu 1589. Það sem að segir að tilgangur þessara bókar sem meðal annars að síðustu til þess að af mætti leggjast þær ónýtsamlegu kveðlingar, trölla og fornmanna rímur, mannsöngvar, amorsvísur, brunakvæði, háðs- og hugmósvísur og annar vondur og ljótur kveðskapur. Klám, nýð og kesni sem hér hjá alþýðu fólki framar meir elskað og yfkað, guði og hans englum til stigðar, djöflunum hans árum til gleðskapar og þjónustu og enn í nokkru kristni landi öðru þar að segja hvergi á kristnu bóli var jafn ljótur kveðskapu tíðkaður meðal almennings og hér á Íslandi. Vísunar sem ég vitnaði áðan til frá Brynjúli Jónssoni vísa beint í mjög þekktan ritum Jónasar Hallgrímssonar sem að birtist í þriðja bindi nýra fjölnis árið 1837 og hefur oft verið talin fyrsti eiginlegi ritdómurinn á íslensku. Og hérna vitna ég til upphafs þessa ritdóms, þar sem að hann segir meðal annars að rímunar séu flestallar þjóðinu til minkunar, þar eyða og spilla tilfinningunni á því sem fagurt og skáldlegt og sómi sér í góðum kveðskap og það eru til ævarði spotts og aðhláttur sem alla veröldina. Og hér vitna ég til annars að fyrirlesum í þessari málstofu, Sveins Yngva Egilssonar, sem að segir að ritdómur Jónasar rímunar beindist í raun að þeirri vinsælu bókmenntagrein sem heild, enda þótt hann tæki þar fyrir tiltekna rímur. Ritdómurinn er sem sagt rímurum Tristan og Ísold, en raunverulega, eins og setningu bendir á, að þá er Jónas að gaggrína rímunar í heild. Og spurningin sem ég langar að velta svolítið fyrir mér hér og kemur inn á þá efni þessara málstofu er hvers vegna snerist þessi einn helsti árgali íslenskrar þjóðnistefnu gegn elstu lifandi bókmyndagrein á Íslandi vegna þess að á þessum tíma eru rímunar í raunverulega elsta lifandi bókmyndagreinin hefur þróast og þroskast með þjóðinni alveg frá síðmiðöldum og fram á þennan tíma. Og spurningin er sem það líka, og ég tala þá betur það í samhengi við menningarlega þjóðundistefnu, hvort að hann hafi viljað slíta mikilvægan menningarþráð sem tengdi
nútíð við fortíð. Raunverulega held ég til þess að skilja þennan ritdóm Jónasar og það sem það liggur að baki, þá ágætt að líta tilbaka til það sem ég kalla hér stefnu yfirlýsingu fjölnis í bundnu máli sem kvæðið Ísland eða Ísland farsaldafrón sem að byrtist í fyrsta hefti fjölnis. Þar að mörgu leiti í þessu kvæði hann að setja fram pólitískt viðhorf höfundana, ritstjóra þessa tímarits, reynda var einnig líka í þessu formáli sem átti að vísa til sem að Thomas Simonsson samdi, en í þessu fræga kvæði Jónasar hann raunulega að bera saman nútíð og fortíð, hann að skoða hvernig Íslendingar eru á 19. öld og bera það sama hvernig það hafði verið á söguöldinni. Og þetta mjög auðvitað þekkt stef í raunulega boðskap þessa tíma, þar sem að annars vegar tími sagnana, eins og Jónas lýsir honum þá í kvæðinu, það var tími blómlegrar menningar og mannlífs, þá eru sögurnar skrifaðar og gerast, þá riðu hetjur hérus og þá var alþingi á ennþá við líði. Eins og hann segir í kvæðinu, byggður að búi í blómgöðum dölum að þá eru og skrautbúin skip fyrir landi, það byggum enn góðum búum, efnaðslífið var í blóma og Íslendingar sildu á skipun til annarra landa og færðu þar allskins varning heim. Það mikla framfarar á Íslandi á döngun, pólitísk sjálfstæði, Íslandi er áhugað erlendu valdi og eins og hann segir í kvæðinu, landið var fagurt og frítt. Á 19. öldinni, aftur á móti, ríkir allt annað andrúmsloft á Íslandi. Það menningaleg hnignun sem meðal annars birtist þá í rímunum, þessum vonda kveðskap. Feðrana frægði fallin í gleymskuna dá og nú Snorrabú stekkur og alþingi starfar ekki lengur. Þessi tími frelsis og hetjudáð er löngu liðin og það svo bátt að standa í stað eins og Jónas segir, pólitískt ósjálfstæði, Ísland undir danskri stjórn eða jafnvel nýlenda. Og hann segir sem sagt í síðast seint í kvæðinu, landið fagurt og frítt og ég vek athygli á þessu sem að mér finnst og oft vitna til svo ótrúlega skemmtilega lúmsk aðferð hjá skáldinu til þess að raunverulega frelsa Ísland undan Ísland sjálft, náttúrun á Íslandi, undan því að henni var kennt þetta ástand á Íslandi. Landið var fagurt og frítt, landið fagurt og frítt, landið hafði ekki breyst, það var það sama, þannig að þessi svona menningalega hnignun og þessi efnaðslega stöðnun var mönnunum sjálfum að kenna. Ég held að vorum að horfa líka á það sem að gerast í bókmenntasögu og í menningasögu Íslands á þessum tíma í svona víðara samhengi. Raunulega svona þessi upphaflega þjóðvernis stefna Íslendinga, þessi menningalega þjóðnistefna, kemur til Íslands frá Kaupmannahöfn. Hún þroskast meðal stúdent og menntamanna í höfuðborginni sem að kynnast þá danskri og þýskri þjóðnistefnu og bera þá þessa vinda til Íslands. Við höfum líka á þessum tíma vaxandi túrismi á Íslandi. Menn að ferðast á söguslóðir, í leita hinu háleita, ferðast og sjá hvar þessar íslendingasögur eru gerst. Og það má segja, við sjáum þetta í mjög mörgum af ferðabókum sem komu út eftir þessi ferðalög. Þetta var mjög vinsæl bókmenntagrein á 19. öld til fjöldin allir á svona ferðabókum sem að lýsa gjarnan þá ferðalögum frá Evrópu og líka frá Bandaríkjunum. Gjarnan með viðkomi í Færeyjum og síðan til Íslands og þá má segja að í mjög mörgum þessara bóka kemur fram þessi hugmynd að Íslendingar hafi verið hér áður fyrr hetjur og mjög svipuð hugmynd eins og kemur fram hjá Jónasi en við leið að Íslendingar dagsins í dag sem sagt 19. aldarinnar og Íslendingar tómir ruddar og menn verið mjög ofta velta fyrir sér hvernig ósköpunum, hvar var það þessari þjóð sem að hafði verið á Íslandi þegar söguna gerðust, hvernig stóð á því að þessi þjóð sem að núna bjó á Íslandi hafði áður framleitt þessar miklu bókmenntir. Og þessar ferðabækur setja eyjar norður Atlantshafsins, Ísland og Færeyjar og reyndar einnig sömu þessara bóka Grænland, inn í algjörlega nýtt samhengi sem þá samhengi og heimsmynd nýlendustefnunar sem þá ríkjandi í heiminum. Og spurningi sem að má segja að við getum lesið út úr þessum bókum er eiginlega sú, Ísland Evrósland, og ég set Evróst inn að gæslappa því Evróst vísar ekki endilega til landfræðinar, heldur miklu frekar til þess að menn sáu fyrir sér Evrópu sem miðstöð síðmenningarinnar, það sem var Evróst, það var síðmentað og síðað,
og raunverulega voru menn sífellt að leitast við að setja Ísland í samhengi og þá sérstaklega við Grænland og draga raunverulega línun á milli siðmenningarinnar og hins vilta og það voru deilur um það hvort að þessi lína lægi milli Íslands og Evrópu eða meginlands Evrópu eða þá milli Íslands og Grænlands og Íslendingar vildu augljóslega draga hana milli Íslands og Grænlands. Og hér bara tilvitnun í eina þessum mörgum bókum þar sem að raunverulega þetta kemur fram. Það sem að höfundurinn Sabine Beringold sem þekktastu fyrir að hafa ort Íslands áfram Kristmann Korsmann fyrir gefið sem að var raunverulega söngur hjálpræðisersins. En hann kom til Íslands árið 1862 og byrkti bók um þessa ferð árið 1863. Það var mikill aðdáandi sagnana. Og hann veltir mikið fyrir sér, hann fer á þessa sögu staði og skoðar þá, en hann lýsir mannlífinu á Íslandi með frekar að neikvæðum hætti. Og hann segist ekkit skilja í því að hverju lýsir því að Íslendingar séu bæði svo daufir og hérna íhaldsamir og alveg einstaklega latir. Og þeir hafa sérstatt lag á því að gera allt eins klaufalega eins og mögulegt var, eins og hugsa skatt. Og síðan fennið þetta fyrir sig, hvernig stóð á þessu að Íslendingar sem höfðu skrifað þessa miklu sögur voru svona? Og skýringi sem hann hefur svo að Íslendingar höfðu orðið fyrir sömu lamandi áhrifunum eins og grænlendingar að fyrir náttúru sem við byggu í og þetta hafði og fátaktin og hungrið og myrkrið hefði drepið niður í þeim alla döngun. Þetta var sem sagt mjög útbreytt viðþorf sem að byrtist í þessu ferðabókum og það má mörguleiti þá Íslendingar alla 19. öldin að raunlega berja þetta af sér, þetta viðþorf. Ef við lítum hennar nýja smekk Jónasar og hér vitna ég aftur í Svein Yngva og ég ekki bókmyndafræðingur þannig að ég þarf að leita til þeirra til þess að reyna að skilja þá þess að kveðskapar list Jónasar og þá við getum kannski séð að í kveðskap Jónasar að þá blandar hann saman annars vegar norrænum og klassískum bragarháttum. Hann notar eddu og drottkvæðahætti mikið en einnig elegíur og sonnettur. Þetta er allt sem hann viðurkendi bragarhættir, þóttu merkilegir og mikilvægir og hann maður segja kannski á þennan háttur hann að þýða evróska menningu inn í íslenska leið og hann er að halda á loft þessar íslensku menningu eða norrænu menningu í þessu evróska samhengi. Og raunverulega er hann að búa til íslenska siðmenningu. En við getum kannski séð líka að í ritónum að hann sér skáldskapin fyrir sér sem lærða yðju. Það má segja hann að sé hann raunverulega að setja sjálfan sig í ákveði valdastól. Alltíðan á að próna sokka, eins og hann segir í ritónum, frekar heldurna fimbulfamba í kveðskap. En ef við lítum á þjóðina, hvað er þessi þjóð sem að menn er að tala á þessum tíma og ég þekki ekki betri lýsingu á því þeim hugmyndum þessa tíma þjóðarni og þessa sérstaklega menningalegu þjóðina heldur en í bók eftir danska sagfræðingin C.F. Allen sem kom út árið 1848 greinlega í samhengi við Slesvíkur stríðin um Slesvík-Holstein 1848 og áfram. Það sem hann er að tala um hvað þjóðernið er og hvernig það verður til og hvernig það birtist. Og hann segir að það birtist í siðum og svona, í hvernig menn lifðu og siðum og háttum í lífi manns á heimilum, lögum, hvernig menn settu byggðu upp samfélagið í bókmenntum og tungumálinu. Og þá aðalega þessu síðasta. Tungumálið er, eins og hann segir, raunverulega tjáir þjóðar andan og þetta, segir hann, gefur fólkinu eða þjóðinni ákveðin karakter, ákveðin einkenni sem að greinir þau frá öðrum þjóðum. Það er að segja, raunulega hver þjóð á sína eigin menningu sem byggir þá á þeim síðum og háttum sem að þjóðin hefur rækta með sér í því samhengi því þeirri náttúru sem við byggum. Þjóðhættu að gera mörguleiti mjög einfald en það er alltaf mjög tvíbent. Af því að eins og ég hef minnst á áðan að þá er raunverulega kannski ekki til eins hreinræktu íslensk menning á 19. öldinni eins og rímunar. Þetta er kveðskapur sem að þróast eftir sér íslenskum eða eftir raunverulega norrænum bragreglum og voru þær þá ekki típiska tjáning hins íslenska þjóðaranda.
En vandinn var sá að þessi kveðskapur hafði alla tíð, eins og myndist á áðan, vakið ákveðin viðbjóð hjá elitunni og gerði það einnig hjá þessari þjóðarnisinnið elitu. Þeir þóttu óhefluð, þeir þóttu lágmenning, klám, nýð og kerskni eins og Guðbrandur sagði. Rímnaskáldi skorti listfengi og það sem að ég tel mikilvægst þessu sambandi er það að þær rímunar tengdust á enganhátt, það sem að ég kalla evróskum nútíma. Evróskum nútími er þá það samfélag sem var að verða til í Evrópu á þessum tíma og það er slíkt samfélag sem að þessi menntaða elita vildi tengjast. Menn eins og Jónas vildu að Ísland um leið og það legði áherslu á og varvetti þá sín sérkenni að þá varð Ísland að tengjast því sem var að gerast í kringum okkur. Því að ef við lítum á þjóðerni þá er þjóðerni verður alltaf til í einhvers konar baráttu. Samkvæmt kenningunni þá verða þjóðu til á einhvers konar lífrænan hátt. Þeir verða til í iðkun þjóðarinnar, iðkun einstaklingana sem mynda þjóðina og gerast í ákveðnu umhverfi þannig að þjóðin og þjóðmenningin á að endurspegla það umhverfi sem að menningi verður til í. Leið tengjast saman nútíð og fortíð í þessari menningu, samhengið íslenski menningu eins og Sigurður Nordatalaðum. Og þetta gerir það verkum að hver þjóð fyrir sig er skýrt afmörkuð og aðgreind eining. Ólík öllum öðrum þjóðum, alveg svo hver einstaklingur er ólíkur öðrum. Í reyndinni verða þjóði til í stöðum átökum, í stöðum deilum. Og alla þjóðir heimsins eru samtengdar í eitt kerfi. Þjóðir verða til í eftir öpun, samanburði og yfiráðum og undirgefni bæði innan þjóðarinnar og milli þjóða. Þjóðistefna er líka alþjóðlegar hreyfing, það eru fáar hreyfingar sem eru jafn alþjóðlegar eins og þjóðistefna. Og við getum kannski sagt að Íslensk þjóðnisbarátta á 19. öld og fram á þá 20. sé tvöföld. Annars vegar þá er verið að tala og berjast fyrir frelsi þjóðarinnar og raunverulega þá að varast það að Íslensk þjóð sé á einhvern hátt innlimuð inn í danskt ríki. En leið er alltaf verið að tala framfarir. Og hvað eru framfarir? Framfarir er ekkit annað en það að Íslendingar áttu að tilenga sér þá hætti, þá efnaðarslíf og þá menningar einkenni sem að þóttu vera síðmenntuð og það er að segja þóttu að apa eftir öðrum þjóðum í Evrópu. Og þjóðlega menning áttu semst að vera sérstök, hún áttu ekki að vera of sérstök. Og rímunnar voru þjóðinni til minkunar, ævarandi spots og aðhlátu sem alla veröldi, svo Jónas sagði, og það voru semst að óendalega hallærislegar og þessna áttu þær að kveðast niður. Það áttur er deilt það hvort að Jónas hafi banað rímun. Mjög skemmtileg grein eftir Þórarin Eldjárn í tímariti Máls og menningar sem heitir Andar líkið og hann endar grein á að vitna í sinn eigin titil og spyr Andar líkið, svarið er nei og nei. Það er ekkit lík og það andar ekki. Það er að segja, það sem að Þórarin er að segja er það að rímuna dóu alls ekki. Það var haldið áfram yrkja rímur og alla 19. öldina fram á þú 20. og ennþá eru rímur kveðnar og ennþá eru rímur yðkaðar. En að mörgu leiti að þá dóu þær smám saman sem lifandi bókmyndagrein. Það er vinsandi þeirra hurfu og smám saman minkuðu og við getum kannski sagt að Ósk Brynjóls fram innan uppi nýjar aldar nýjan rímnasmekk hafi alls ekki ræst. Mörguleiti eru rímur á svipum stað og þjóðdansar og þjóðbúningar í dag. Þetta er áhugavert kúriósum og skemmtilegt og alls ekki að dragu því. En þau eru alls ekki hluti að daglifu lífi flestra Íslendinga í dag. Og við getum kannski sagt líka að þjóðin sinna menningarbaráttan og menningarelitin hafi fundið sér nýjan andskota. Ef við lítum á menningarsögu 2000 aldarinnu þá er ekki verið að rífast í rímum. Þá er að rífast í djassi, rocki eða hiphopi. Þetta er að mörguleiti mjög lík orðræða, mjög svipuð stef, ganga út á það að þetta sé síðspillandi og sé slæmt fyrir alþýðuna, það sé betra fyrir alþýðuna að hlusta á uppbyggilega tónlist, horfa á uppbyggilega myndlist. Núna er þessi orðræða, eða á 20. öldinni var orðræða með rasísku ívafi vegna þess að þessar tónlistastefnur þóttu bera með sér að þær hefðu orðið til í einu svörtu Afríku
þannig að, hérna, þessina myndu þar vera alveg sérlega síðspillandi fyrir íslenska alþýðu. Þannig að niðurstaða mín er svo að Jónas Hallgrímsson vissulega var að berjast fyrir íslensku þjóðarni, fyrir íslensku þjóðmenningu, en það í hans huga fólst ekki á neitt nátt, nein þverstaði í því að hann berðist fyrir því að, íslensk menning myndi líka eftir því sem að var að gerast á meginlandi Evrópu. Það var hluti af þeirri baráttu sem, að hann og aðrir kollegar hans berðist fyrir. Íslendingar áttu að vera þjóð meðal þjóða. Já, komið í sæl, Sigurjón Baldur Hafsteinsson heiti ég. Mitt erindi heitir talandi tákn íslenskrar örbyrðar, þjóðurnislega þörfin á útrýmingu torfhúsa. Ég byrja á tilvitnun. Það hörmuleg staðreynd að nokkur hluti þjóðarinnar skuli þurfa að hafast við í hermannaskálum, skúrum og óhæfum kjallara íbúðum og í sumum byggðalögum landsins skuli fjögur af hverjum fimm svokalluðum mannahýbýlum vera spýtnarusl og moldarhaugar, til utan líkur. Þetta eru lokaorð Guðmundar H. Þorlákssonar í erindi sem hann hélt á ráðstefnu sem haldin var í Reykjavík dagana 5. til 12. november, sjálfstæðis árið 1944. Ráðstefnan var haldin af landssambandi iðnaðarmanna og skipulagsnefnd atvinnumála sem var milliþinganefnds er hafði það hlutverk að undirbúa verklegar framkvæmdir að lokinni síðari heimstyrjöldinni og endurskoða skipulag á stór atvinnurekstri í landinu. Ráðstefnan fjallaði húsbyggingamál af miklum metnaði en af upptalningu í bók sem kom út tveimur árum síðar eftir ráðstefnuna með erindum og umræðum af fundinum. Var fjallaði ástand bygginga í landinu, mat og þörfunni fyrir íbúðarhús í nánustu framtíð, heilbrigðismál og fjármögnun húsnæðisbygginga og gildi innlendra og erlendra byggingarefna. Fulltrúum frá ýmsum ráðuneytum, félagasamtökum félagasamtökum í byggingariðnaði og opinberum stofnunum var boðið til fundarins og var hann vel sóttur. Sérstök sýning var opnuð í sal Hótel Heklu við Lækjatorg í tengslu við ráðstefnuna en hún hafði til sýnis íslenska framleiðslu á sviði byggingamála og byggingavörur frá innflytendum. Sýningin stóð frá 7. til 20. nóvember og sóttu hana 5.000 manns. Og hér sjáum við á glærunni svona megni að þeim þáttaköndum og ástöndinu sem eins og þið sjáum eru allt karlmenn sem skiptir máli í mínu erindi. En loka orð Guðmundar sem vitna var til hér í byrjun gefa tóninn viðhorf margra ráðstefni gesta til torfhúsa. Torfhúsin voru álitin gengin sér til húðar og að þörfari á umskiptum yfir í annars konar húsnæði fyrir Íslendinga. Á ráðstefninu voru hins vegar haldin tvö erindi sem gengu gegn þessari skoðun og verður og muni koma því síðar. Sem liður í undirbúningi fyrir ráðstefnuna vann Arnór Sigurjónsson sem var sérstakur ráðunetur hérna yfirvalda hér vann hann ítalega álitsgerð fyrir skipulagsnefnd atvinnumála stöðuna í byggingamálum og er hún birt í bókinni. Álitsgerðin gerir mat á því hvernig íbúðarkosti þjóðarinnar var fyrir komið og leggur fram það yfirlit á grundvelli gæðamats húsnæðis. Í síðara hluta álitsgerðarinnar eru lagðar fram hugmyndur hvernig skuli gera úrbætur í ljósi stöðunar, svo sem hversu nauðsynlegt það að ráðast í miklar byggingaframkvæmdir, hvort það sé fjárhagslega mögulegt og hvernig megi fjármagna slíkt, hvar áherslunar eigi að vera í byggingaframkvæmdum eftir landshlutum og hvert eigi að vera hlutverk opinberra aðila í slíkum áætlunum. Í þessum hluta álitsgerðarinnar eftir Arnór er ekki gert ráð fyrir að byggð séu torfhús, heldur hús úr steinsteypu eða timbri og er svo afstæða skiljanleg eftir lestur á fyrirhluta álitsgerðarinnar. Þar er fjallað gæðamat á fyrirliggjandi byggingum í landinu. Byggingar í Reykjavík voru undanskildar matinu þar sem
gögnin þær þóttu ófullnægjandi til að vera nothæfar. Gæðamati var unnið upp úr gögnum yfir fasteignamatsins eins og það var kallað, en þar eru lýsingar og mat á virði, hvers og hér er tilvitnun, kofa á landinu eins og hann var þegar matið fór fram, tilvitnun líkur. Arnór Sigurjónsson tekur fram að á sama tíma og heimildirnar séu miklar og víðtakar, þá eru þær mistakar og segir því margir hafa umfjallað vinnubrögð misjaflega vönduð og jafnvel gett mismunandi sjónarmiða hjá þeim er leist hafa þau úr hendi, segir hann. En þrátt fyrir þessa fyrirvara sem hann hefur er ekki hörgull á fordamingu torfhúsa og hér sjáum við á glærunni ákveðið yfirlit yfir niðurstöðuna á sem sagt, mati á húsnæði og þetta er allt sett í fyrsta, annan og þriðja flokk og flest torfhúsin eru í hérna þriðja flokki nema eitt sem er í norður í Skagafirði, það fer sem sagt í fyrsta flokk, eina torfhúsið á til landinu. En það er sem sagt látið að liggja milli hluta í lýsingum á megin reglum gæðamatsins, hvað það felur í sér að fullnægja að mestu almennum kröfum mannsamandi íbúðir, eins og segir í Ritgerð Arnórs. Hvaða fulltrúar almennings það eru sem gera þær kröfur og hvaða kröfur það eru í ítarlegu máli. Gerum á því skóna að á bakvið þessar almennu kröfur, eins og það er kallað, liggi aðalega hugmyndir karla hvað sé ásættanlegt í þeim efnum og þar með gott fyrir alla aðra. En í bókinni Byggingamála ráðstefna 1944 koma fram mjög skýrar hugmyndir verkaskiptingu kynjana í byggingamálum. Karlar eru þeir sem skipuleggja og byggja íbúðarhúsnaði á meðan konurnar eru þær sem gera heimili úr því sem þeim er afhent og hér er tilvitnin sem gefur einhverja mynd af því hvað í raun og veru erum að ræða með tilliti til svona kynja sjónarmiða og tilvitnin er svona. Eiginkonan hefur sinn metnað að búa að minnstakosti ekki í lakari húsakinnum en nágrannakonurnar enda er það henni tákn þess að hún sé vel gift. Sjálfum finnst honum, eiginmanninum, að hann þurfi að byggja fyrir framtíð sína og heimilisins og hann dreymir að sjálfsögðu meiri hlut sinn og sinna í framtíð en nútíð. Svo er honum það ríkt í geði að sín kona og sín börn þurfi ekki að skamma sín fyrir húsakinnin og þann er þar hefur umbúið og það lyftur honum í sessi og spori að geta miklast af húsi sínu. Til auðvitað líkur. Það er einmitt á grundvelli kynjamunar sem skörp skilur í umræðinni á byggingamála ráðstefnunu þegar þær Ragnhildur Pétursdóttir og Hulda Stefánsdóttir stíga í ræðustól á fundinum og halda sín erindi. Ræður þeirra afhjúpa það kennivald sem karlarnir í hópnum hafa í byggingamálum og leið varpa þær gagnrýnu ljósi á það sem þeir hafa fram að færa á ráðstefnunni þar með tali með hvaða hætt torfhús eru metin. Hvaða gildi þau hafa og hvaða framtíð þau eigi. Vart þarf að taka það fram en karlar voru þeir sem gengdu opinberum stöðum í kerfinu á þeim tíma sem lagði línundanum framtíð torfhúsa þrátt fyrir að hlutfall kvenna og karlar hafi árið 1944, eins og við sjáum að þessari glæru, verið nokkuð jafnt í þjóðar líkamanum. Ragnhildur var formaður Kvennfélags Sambands Íslands 1930 til 1947. Hún var ein af stofnendum Bandalags Kvenna í Reykjavík og var jafnframt varamaður í bæjarstjórn Reykjavíkur 1934 til 1942. Erindi hennar á ráðstefnunni bar heitið Húsmóðurinn og heimilið. Og Ragnhildur staðsetti sig í umræðinu út frá eigin reynslu sem húsmóður og eigandi eigin hús og sem slík segir hún er hún alltaf að byggja og halda við. Karlarnir á ráðstefnunni ræða þessi mál á annan hátt, en af lítillæti segir Ragnhildur að hún sé, og hér er tilvitnun í hana, aðeins ein lítil íslensk húsmóðir, ein af dætrum Íslands sem að Guðs náð hafi fengið að lifa rúm 60 ár. Sú ráðstöfun að kalla á eftir áliti konunnar í byggingamálum er vituleg og sanngjörn, segir hún í erindi sínu. Það sem heimilið og húsmóðurstörfin sé svo nátengt hvort öðru. Í erindinu
heldur hún því fram að hús á Íslandi hafi árum saman verið umhugsunar og áhyggju efni allra hugsandi ábúenda á Íslandi. Sá vandi ekki síðri í dag, segir hún, þegar hugað að því að byggja yfir framtíðina. Í erindinu talar Ragnhildur eftir sig af torfhúsunum og gerir það á grundvelli aðlögunar húsana að aðstæðum og ekki síst með tilliti til þess hvernig það að búa í þeim. Segir hún að það séu hinir reisulegir bæir með mörgum húsastöfnum fram á hlaðið sem við eldra fólkið söknum. Það var ró og festa yfir þeim, þeir voru sem grónu við landið og við þjóðina. Það hefur verið reynt að endurbyggja torfbæjarstílinn í nýtísku steinsteypubyggingar, en það hefur algjörlega misefnast, segir hún. Samskona dóm fá ferkvönduðu steinhúsin með valmaþaki hjá Ragnhildi, sem ráðanautar byggingamáli í sveitum hafa kvatt til að veru reist. Þessa ferkvönduðu steinkassa sem komið hafa fyrir torfbæjina, segir Ragnhildur að hún sé bæði, að séu bæði ófríðir og fara illa í íslenskri náttúru og virðist eins og hún segir einstæðingar og útlendingar þar sem þau standa. Ragnhildur gerir einni að umtalsefni notkun á hraungrýti til húsbygginga, hinn lifandi steinn, eins og hún orðaða, sem henni finnst fallegur, falleg völunda smíð og yndi að horfa á, bætir hún við. Hún leggur til að hraungrýti sé notað í hús framtíðarinnar þar sem það fallegt, einangrandi og dálítið frumlegri en efnisnokkun sem tíðkast í þeim húsum sem byggður úr steinsteypu. Eftirsjáin af torfhúsunum er einnig á grundvelli þess hvernig nútímaleg hús eru að reynast sem ífurustaðir. Breytt efnisnokkun til húsbygginga breytti einnig rýmum húsana, rými sem áður höfðu verið til staðar í torfhúsunum, voru nú horfin, smærri í sniðum eða staðsett á óheppilegum stöðum í skipulaginu. Matvalageymslur minguðu, tengingar milli herbergja reynast í mörgum tilfellum óhendug og erfið þeim sem þarf að vinna í íbúðinni að mati Ragnhildar. Ragnhildur talar einnig vara sem skipti frá moldargólfum torfhúsuna yfir í járnbentu steingólfin sem eru í steinsteyptu húsunum. En hún segir þau köld og hörð og séu þau dúglögð, slitni hann og getur orðið erfitt að halda hreinu þar sem rusl safnist fyrir í rifur og göt á þeim gólfum. Og hún segir, hér verður að taka tillit til fótana á þeim sem húsverkin vinna og talar fyrir lagningu parkets á steingólfin. Í erindi Huldu Stefánsdóttur, skólastjóra húsmæðraskólans í Reykjavík, tekur hún í svipaðan streng og Ragnhildur og bendir á að vandin við að byggja sé ekki síst minni nú en áður. Hulda bendir á að karlmönnum hafi láðst að hafa konur með í ráðum þegar kemur að byggingamálum en að það sé mjög eðlilegt, segir hún, að menn leituðu álits konunar hvernig þetta byggja upp heimilið og hún láti henni vera með í ráðum allt frá byrjun þegar stopna skal nýtt heimili. En það eru líka konur, segir Hulda, sem hafa gleymt því hversu mikilvægar þar eru í að gefa þessum málum meiri gætur frá upphafi. Skipulag húsa skiptir konur miklu máli að mati Huldu og ekki síst fyrir þær sakir að störf þeirra eru oft innan veggja þeirra. Hulda gerir torfbæjina að umtalsefni í erindi sínu og saknar þeirra sem voru svo, eins og hún orðaða, svo vinalegir og samgrónir í íslenskri náttúru, háreistu, bustana sem myndu á fjöllin, grænu þökin sem áttu svo vel við umhverfið, segir hún. Torfhúsin, segir hún, látlaus og búi yfir sérkennilegum byggingastíl sem öldum saman var samgróin í íslenskum sveitum og þjóðlífi. Við brotthvarf þeirra úr sveitum, segir hún, og hér er tilvitnun, liggur við að sýnast að sveitin sé ekki lengur al íslensk þegar bustabæðinir eru hornir þaðan með öllu, tilvitnun líkur. Hulda gerir sér engar grillurum að torfhúsin geti orðið hluti af framtíðar uppbyggingu í húsnæðismálum þar sem kröfur fólks og tímar eru að breytast. Hulda gagnrýnir hins vegar þróun síðustu ára í byggingamálum og segir að mistök hafi verið gerð við að fleygja hugsunarlaust öllum þeim kostum fyrir borð sem leyndust í torfhúsum og bætir svo við og hér er tilvitnun því miður virðist mér oft að við erum Íslendingar höfum gert og seka í því bæði á þessu sviði sem og öðru.
Tilvitnun líkur. Hulda bendir á ýmsa kosti torfhúsa og segir að rýmisskipan þeirra hafi verið góð, fyrirkomulag á geymslu og mat sem er leiðis og að baðstofan sem hún segir hafa verið sál bæjarins var úthugsaður íverustaður þar sem engu var ofaukið. Engin yfirborðsmennska í húsbúnaði og hver hlutur á þeim stað sem honum var ætlað, svo vitna sér til orða hennar. En eftir hverju var verið að sækja þegar breytt var byggingarháttu, spyr Hulda í ritgerðinni. Þrátt fyrir ýmsa kosti torfhúsa, þá vildu menn fá varanlegri hús, segir hún, hlýrri, bjartari og vistlegri, er getur staðist öll hrét þannig að menn eruðu minna varir við óblíða náttúruna, segir hún. Megnið af erindinu ræðir hún svo ýmsar hefðbundnar vistaverur í nýjum húsum og metur þau út frá fagurfræði og virkni fyrir gott heimilislíf og vinnustað húsmóðurinnar. Í þeirri umræðu kemur fram að allar vonir í nýju steinhúsi hafi ekki ræst og að hennamati sé margs að sakna úr gömlu moldarkofanum, eins og hún orða. Nokkrar umræður urðu erindi þeirra Ragnhildar og Huldu og hluti þeirra birtur í bókinni sem ég minnst á. Og þar er meðal annars vitna til orða Arnór Sigurjónssonar sem gerir því skóna að þeir sem tali vel torfhús gerir það í rómantískum hillingum bernskunar eða vegna þekkingaleysis á þeim og er orðunum augljóslega beint að málflutningi Ragnhildar og Huldu. Sér litið á torfhúsin raunsægis augum, segir Arnór og talar þarna af reynslu, þá dylst það engum sem til þekkja að nánast án undartekninga hafi þau verið og hér er tilöfnin í hann, allsendis óviðunandi mannabústaðir, óhagkvæmir, dimmir, lekir og kaldir. Arnór bætir svo betur og staðhafir, og hér er tilöfnin í hann, að torfbæðinir eigi að hverfa, hljóti að hverfa og best að það yrði sem fyrst. Við eigum ekki að sjá eftir þessu talandi tákni íslenskrar örbyrðar. Eins og fram hefur komið voru fjölmargir fulltrúa hins opinbera, aðilum við byggingariðnað og fulltrúum frá opinberum stofnunum boði til ráðstefnunar. Mjög metnaði fullan fund var að ræða og augljósta þeirra aðilar sem stóðu að fundinum vildu vanda til verka. Árangurinn af fundunum var hins vegar ekki til þess að auka skilning á gildi torfhúsa, hvorki sem möguleika á viðhaldi til frekari notkunar sem búsetuform til framtíðar eða sem menningararfur sem ganga þyrfti gætilega og vernda í umhverfi bjartsýnu nauðsinn endurbóta á hýpilaháttum. Torfhúsin voru dæmd til útrýmingar að fulltrúum hins opinbera og hagsmuna aðilum í byggingariðnaði þrátt fyrir orð þeirra Ragnhildar og Huldu svo sem með tillit til yfirfærslu og notagildi ákveðina eiginleika torfhúsa. Rög og regluverk á sviði skipulags og húsbygginga sem mótuðust fram eftir 20. öldinni bjöggu svo hnútana að viðhald og bygging á torfhúsum var einfallega gert ómögulegt að stunda. Laura Jane Smith hefur haldið fram í bóksinni Uses of Heritage að skilgreiningar á því hvað menningar eru sé, hvernig hann er skilin og talaður hann, byggi á kynbundinni reynslu og hugmyndum og er óhætt að segja að það komi glöggt í ljós af framansögðu hjá mér. Af þeim tveim konum sem heldu erindi á byggingamála ráðstefnunni er lögð fram hörð gagnrýni á viðhorf áætlanir og framkvæmdir í byggingamálum þar sem kynbundir reynsla leikur til grundvallar því áliti. Þær benda á, Ragnhildur og Hulda, að hort hafi verið framhjá sjónarmiðu kvenna til mats á gildi torfhúsa og skipulagi bygginga sem tekið hafa við af þeim. Af orðum þeirra má einnig ráða að mat á þörfinni á útrýmingu torfhúsa einskorast við hópkarla í samfélaginu og þá fyrst og fremst þeirra sem gengdu opinberum ábyrgðarstöðum víða land í hinu nýstofnaða lýðveldi. Sjónarmið þeirra gefa einnig tilum til að staldra við staðhæfingu Arnór Sigurjónssonar að torfhúsin væru talandi tákn íslenskrar örbyrðar og að hægt sé að efast að það hafi verið almennskoðun að minnst ákvæmstu meðal kvenna og þar með helmingsþjóðarinnar. Takk. Komið sæl. Ég heiti Sveinn Ingvi Egilsson og erindi mitt kalla ég þjóðernið sem veistla, vinagleði og uppruni ættjarðarljóða. Sú hópkennd sem skapast við samveru,
borðhald og ræður er vel þekkt og hefur þróast með ýmsum hætti í aldanna rás. Samkomurnar hafa gengið undir mörgum nöfnum, forn grikkir stunduðu það sem kallaðist symposion eða samdrykkja og rómverjar yðguðu það sem þeir nefndu convivium. Og hér eru myndir sem eiga að gefa hugmynd um þessar samkomur. Annars vegar leirker og hér er mósaikmynd. Þarna var borðað, drukkið, rætt, leiknar listir og kveðist á. Heimspekingurinn Platón lýsir slíkri samkomu í samdrykkjunni, þar sem veislugestir borða, drekka og halda lofræður ástarguðin Eros. Rómverska skáldið Hóratíus lofsöng víndrykkju og vinagleði en boðaði einnig hófsemi í lífsnautninni að hætti epikúrista. Norræn miðaldaskáld ortu líka gildi félagskapar og samdrykkju. Í hávamálum er vináttunni gert hátt undir höfði og sagt að hana megi einfaldlega öðlast með því að deila mat sínum og drykk. Oft kaupu sér í litlu lof með hálfum hleif og með höllu kjeri fekk ég mér félaga. Leið er boðið hófsem í öllum hlutum. Maður á að kunna sitt magamál og ekki drekka sér til óbóta, annars stelur óminnis hegri geðimanns. Þegar mjöðurinn er látin ganga milli manna á ekki að halda lengi á kérinu. Haldið maður á kéri, drekki þó að hófi mjöð. Ýmis skáld á síðaröldum leggja einnig áhersla á hið gullna meðalhóf, Aurea Mediocritas á latinu, eins og Hóratíus og Hávamálaskáldið. Þannig yrkir Hallgrímur Pétursson alls konar heimslistarvísur og lofar öl og veislugleði en tekur fram að menn verða að kunna sér hóf í drykkjunni þó að gestgjafinn veiti vel. Í öl erindi segir hann ynd er að sitja öls við pel og gamna sér. En fallegt er að fara vel þó ör sé sá sem áskeng er. Magnús Stephensen gaf árið 1797 út tímaritið Vinagleði sem heitir fullu nafni, skemmtileg vinagleði í fróðlegum samræðum og ljóðmælum leitt í ljós af Magnúsi Stephensen. Umgjör tímaritsins er samræða og eiga þar tal saman hinn bóklærði Philodemus og grannar hans þrír, Matthias, Candidus og Hilaris. Þeir eru komnir til Philodemusar til að treysta vinaböndin og læra af honum. Philodemus tekur vel í erindið og ákveða þeir að hittast af og til veturinn til að fræðast og gleðjast saman með samræðum og skáldskap. Nafnið á tímaritun er því engin tilviljun. Vinagleði svarar til þess sem kallað er conviviality á ensku, samber convivium á latinu, sem talsvert hefur borið á í umfjöllum fræðimanna bókmenntir og menningu 18. og 19. aldar. Þannig gerir Magnús vinagleðina að lykilatriði í iðkun menningar og hann var ekki einnum að átta sig á þjóðunnislegri þýðingu hennar. Á 18. og 19. öld var talsvert ort af þjóðunnislegum kvæðum sem tengdust veistlum og vinagleði. Skoska skáldið Robert Burns er eitt þekktasti fulltrúi slíkrar kvæðagerðar. Skapast hefur sérstök hefði kringum kvæði og minningu Burns. Árlega er haldið upp á ammæliðas víðum heim en Burns var fættur 1759. Þegar öld var liðin frá fæðingu hans árið 1859 voru hátíðarhöldin orðin svo útbreitt að hátt í 900 atburðir voru skipulaðir í nafni skáldsins. Þar á meðal voru skrúðgöngur, sýningar, ljóðalestur, minningaratöfnir og sérstök Burns kvöld, Burns supper eða Burns night sem nutu mikillar hylli og njóta enn. Burns fræðingar hafa kannað hvernig minningu skáldsins hefur haldið á lofti allt til okkar daga. Þeir telja minningu skáldskapur Burns hafi ákveðna sérstöðu sem skýri að hluta tilhöfðunans. Ljóðan séu betur fallin til söngs og vinagleði en ljóð margra annar skálda. Þau séu sönghæf og höfði til samkendar og lofi lífsnautnina.
Íslendingar eiga ýmis skáld auk Hallgríms Péturssonar sem ort hafa á hliðstæðan hátt. Jónas Hallgrímsson orti vísur Íslendinga hvað er svo glatt sem góður að vinna fundur og hann orti einnig borðsálm. Það er svo margt ef aðir gáð sem er þörfað að ræða. Í borðsálmi er vísað í át og drykju og fólkið og forsöngvarinn syngja á víxl. Burns og Jónas gátu verið hrókar alls fagnaðar en þeir voru líka gagnrýnir á ýmislegt í samtímanum og þetta má heyra í kvæðum þeirra. Í borðsálmi segir Ísland Þar eru blessuð börnin frönsk með borðalagða húfu og yfir völdin illa dönsk á annari hverri þúfu. Þannig verður kvæðið þjóðnislegt rétt eins og vísur Íslendinga þar sem verið er að kveðja landa Halldór Einarsson sýslumanns sem er á leið heim frá Danmörku og þess óskaðan vinni Íslandi gagn. Landið er kvengert og sett í móður hlutverk eins og oft er í ættiraljóðum. Já, heill og heiður, Halldór okkar góður, þú hjartans bestu óskum kvattur sért, því þú ert vinur vorrar gömlu móður og vilt ei sjá að henni neitt sé gert. Gaktu með Karlmanns hug að ströngu starfi, stuttur við dug og laga sverðið bjart og miðla þrátt af þinnar móður arfi þeim sem að glata sínum bróður part. Í kvæðinu er ort gleði vinafundar og tilheyrandi veisluskál. Og þar eru þessar þekktu línur. Hvað er svo glatt sem góður að vinna fundur, þá gleðin skín á vonar hýrri brá, eins og á vori laufist skrýðist lundur, lifnar og glæðist hugarkætin þá, og meðan þrúgna gullnu tárin glóa og guða veigar lífga sálar ill, þá er það víst, að bestu blómin gróa í brjóstum sem að geta fundið til. Á öðrum staði kveðinu yrkir Jónas mikilvægi þess að njóta hvers augnabliks. En ef við sjáum sólskins blett í heiði að setjast allir þar og gleði oss. Áherslan á vinagleði, veisluskál og lífsnautn líðandi stundar, carpe diem á latínu, gríftu daginn, minnir á konvivium klassískra höfunda eins og Hóratíusar sem Jónas þýtti og þekkti vel. Hann orti einnig Íslandsminni eða þið þekkið fólt með blíðri brá skálarræðu í kvæðisformi sem við víkjum nánar að hér á eftir. Slík minni eru algeng í ættjararómantík og verða víndrykkjan og vinagleðin þá gjarnan þjóðnisleg. Þjóðnir stefna og ættjarðar ást svífa því yfir vötnum í þessum veistlu kvæðum og aftir tækifæri nota til að skjóta á herraþjóðina eins og Jónas gerir í borðsálmi. Það er líka stutt í kvassa gagnrýni hjá lífsnautna manninum og listaskáldinu Robert Burns. Þjóðniskendin tengist þar ekki aðeins drykju heldur einnig mat af ýmsu tagi. Í ávarpu sínu til Haggisins, To a Haggis, segir Burns, og erindið hér einnig í íslenskri þýðingu Reynis Tómasar Gerssonar, og ég les hana, vill nokkur franska stöppu og stúf, stektan olíu ógeðs kúf, af kjötkásar viðbjóð vekur, eifúlsar líka, nasir fytjar, nýja kollsinn skekur við máltíð slíka. Haggisinn, sem eins konar lifrar pilsa skota, er borin sama við herramanns mat frá Frakklandi og Spáni og samanburðurinn reynist skoska réttir hagstæður. Þetta er það sem kallað hefur verið alimentary nationalism á ensku eða næringarfræðileg þjóðnistefna. Til eru svo kallaði þjóðaréttir og haggisinn telsti þeirra. Þjóðaréttir eru gjarnan alþýðlegir uppruna og minna á þjóðhætti fyrir tíma, ráhefni, geymsluaðferðir eða eldamennsku sem enn er höfði í heiðri að minnstakosti í þjóðnislegu samhengi. Þannig er Haggisinn með öllum sínum seremóníum á börnskvöldum, hann er framreittur með ákveðnum hætti kvæði flutt og þá skálað, eins konar þorrablót. Segja má aðtöfnin á þessum kvöldum sé veraldlegur helgisiður. Þjóðnislegu menningarræktun á margt skilt við helgisiði fyrir tíma, eins og Jón Karl Helgason hefur fjallað í bóksinni Ódáins akur. Þjóðskáld eins og Burns og Jónas
hafað einhverju leiti stöðu dýrlinga í menningunni, en þá er það svo að í þjóðleg heitunum miðjum bregða þeir á leik og minna á að við þurfum öll að borða og drekka, jafnvel á meðan við hillum þjóðernið og ættjörðina með fögrum orðum. Þetta er svo hlið á ættjarðaljóðum og þjóðnislegum kvæðum sem oft vill gleymast, sérstaklega það frá líður og þau hafa fjarlægst upprunalegt samíki sitt í vinagleðinni. Meðal helstu ættjarðaljóða íslenskra skálda eru svo kölluð minni eða skáldlega skálaræður. Minni má almennt skilgreina sem formála fyrir drykkjarskálum eða eins konar staðlaðar tækisfæriræður sem haldnar voru í ýmsum ölveislum, eins og Árni Björnsson hefur skilgreint þetta. Í orðinu felst að verið sé að minnast einhvers. Á miðöldum voru ortar minnisvísur til minningar látin ættmenni eða postula sem hafðir voru í heiðri. Á 18. og 19. öld beindust minnin frekar að landi og þjóð. Skáldin þrjú sem lögðu grunninn að ættjarðaljóðum á Íslandi, Eggert Ólafsson, Bjarni Thorarensen og Jónas Hallgrímsson, ortu kvæði af þessu tagi. Þau bera öll sama nafn og heita einfaldlega Íslands minni. Þetta er einn þjóðkunnu kvæði Ísland ögrum skorið, eldgamla Ísafold og þið þekkið fold með blíðri brá. Eggert segir beinlínis í minni sínu að drukkin sé skál landsins, upp á það að enda eða drekk þína skál, segir hann, og minni Bjarna og Jónasar voru ort fyrir veistlur. Heimildir eru fyrir því að eldgamla Ísafold hafi verið ort fyrir kveðjuhóf þegar Steingrímur Jónsson síðar biskup fór heim frá Kaupmannhöfn 1805. Þið þekki fold með blíðri brá var ort fyrir samsæti sem haldið var Þorgeiri Guðmundssyni þegar hann fékk press embætti í Danmörku. Í Ármanni á Alþingi 1829 er þessi drykkjarhefð staðfest varðandi kvæði Bjarna þegar viðstattir eru látnir skála og síðan segir sá sem kallaður er Sighvatur Nú skulum við drekka Íslands minni og eindragnis minni allra Íslendinga. Syngja þeir svo saman eldgamla Ísafold og skála aftur að því loknu. Eggert Ólafsson er talin hafa ort fyrstu eiginlegu ættjarðaljóðin á Íslandi. Af þeim er Ísland ögrum skorið þekktast og nýtur enn mikilla vinsælda. Kvæðið hefur óformlega stöðu sem annar þjóðsöngur Íslendinga og er sungið við lag Sigvalda Kaldalóns til dæmis við brautskráningu frá Háskóla Íslands og fleiri skólum. Það vill svo til að varðveitt er lýsing ekki sjálfs á því hvernig flytja skuli kvæðið í veislu. Lýsinguna er að finna í uppkasti til forsagna brúðkaupsiðu hér á landi. Handriti sem ekki skrifaði líklega árið 1757. Á undan kvæðinu segir í handritinu Siðamaður sest niður en allur söngvarahópur byrja með hljóðfærum ef margir hafa. Þá er sungið Íslands minni og síðan segir í handritinu. Ungmenni með hljóðfærum ítreka niðurlagið, vertu blessað blessi þig etc. Seinast taka hljóðfærin einsaman upp sama niðurlag. Meðan þetta kvæðiskorn er sungið, drekka menn minnið umhverfis, síðan er annar réttur burt tekin en innborin hinn þriðji. Forsögn Eggert sem flutning kvæðisins er ómetanleg heimild uppruna og samhengi íslenskara ættjarðaljóða. Upphafsmaður þeirra hér á landi lýsir kvæði sínu sem þætti í listrænum og félagslegum gjörningi. Það á að syngja, leika á hljóðfæri, skála og matast. Kvæðið er þannig hugsa sem hluti af veislugleðinni. Því er skiljanlegt að slíkur kveðskapur þar með talin kvæði Bjarna og Jónasar sé kallaður minni þegar haft er í huga þetta eru tækifæriskvæði sem ort eru fyrir mannfagnaði. Ættjarðaljóð að því tægir eru vel þekkt erlendis. Þjóðsöngur Slóvena er til dæmis minni eða skálaræða sem skáldið Franse Prescheren orti 1844. Kvæðið heitir straf líka á frummálinu og eitt hóst í enskri þýðingu. Í minnum eru viðkomandi lönd hilt
í fagnaðarkendri skál og ættjaraljóðin geta þannig náða mynda hópkend og samnefnara fyrir þjóðverni, sérstaklega þegar þau eru sungin. Hans Kuhn, höfundur fræðiritsins Defining a Nation in Song, dregur þetta ágætlega saman þegar hann segir Patriotic songs function in acts of group communion. Minni er því sú tegund ættjaraljóða sem sýnir einna best tengslin við vinagleðina. Til er lýsing á hátíð sem haldin var í Kaupmannahöfn 7. ágúst 1874 í tilefni af 1000 ára afmæli Íslands byggðar. Í tímanum 19. september 1874 segir svo frá athöfninni. Þann 7. ágúst héldu allir Íslendingar í Kaupmannahöfn sem voru hér bil á 38 tölu 1000 ára hátíðina. Jón Sigurðsson mælti fyrir skál konungs eftir að kvæði eitt var sungið eftir Gísla Brynjólfsson. Hinn sami mælti fyrir skál Íslands eftir að búið var að syngja kvæði eftir Gísla Brynjólfsson. Því næst var mælt fyrir skál þriggja ríkja, Danmerkur af Kant Júris J. Hafsten, Norvegs af Stúd Fílós Birni Olsen og Svíþjóðar af dósent G. Brynjólfssyni. Hann mælti einnig eftir að búið var að syngja kvæði fyrir skál Ingólfs landnámsmanns. Fyrir minni Íslands mælti generalkonsul H.A. Klausen og fyrir minni Jón Sigurðssonar kanteól Magnús Eiríksson. Allir voru mjög glaðir og kæti manna jógst eigi all lítið við að hans konunglega hátign, krónprinsinn, telegraferaði hamingju ósk á íslensku á meðan á máltíðinni stóð. Þeir svöruði henni þegar í stað og drukku skál krónprinsins með mikilli ánægju. Hér má sjá hvernig skálaræður, kvæði og söngur renna saman og þjóðernið er hýllt með gleði, mat og drykk. Þetta er þjóðernisleg vinagleði í hnotskurn. Minni og önnur ættjaraljóð eru ort fyrir tækifæra þessu tagi og þau eru eins konar forskrift að því að lifa sig inn í það að vera þjóð meðal þjóða. Takk fyrir. Og hér lýkur málstofinu og flutningi fyrirlestra. Við þökkum áheyrnina.